konti lang muna. Tatama ka na dito. Pihit mo na. Sige, nandar. Wala mo ng gas. Pihit pabalik konti para hindi ka tatama sa jeep. Yan. Okay. Okay. Yan. Sige, very good. Sige, tama yan. Anong gagawin? Bitaw mo yung brake. Pihit ka lang konti. Yan, konti. Dito sa kanan. Ups. Pihit ka. Masyado kang nakadikit sa jeep. Ayan. Yan. Okay. Sige, go. Yan, sige. Go. Gas ka konti. May humps pala. Sige. Let's brake. Magbe-brake ka sa humps. Dapat before humps. Okay, bitaw mo brake. Bitawan yung brake. Gas mo konti. Wag madiin. Very good. Tamang gas lang. Ihit. Magbubunggo ka. Okay. Ups, up. Sige pa, pihit mo pa. Sige. Bitaw brake. Alalay lang. Balik. Sige, balik mo. Yan. Sige. Go. Straight mo yung manibela mo. Pihit mo pabalik. Up. Pihit mo dito. Kanan. Yan. Sige. Bitaw brake. Tapos babalik. Yan. Tapos lang mababala. Kasi masyado kang nakagilid. Okay, go na. Okay na yan. Okay. Nasa humps. Gas konti. Tandahan. Kanan konti. Ano nga yan? Brake. Just go. Okay. Ayan. Pag nakalagpas na yung harap na gulong, pwede ka mag-gas. Pero konting gas lang. Hindi yung arangkada ng gas. Okay. Sila naman i-iwas. Gas yan. Pag magbe-brake ka, huwag mong sudden brake. Huwag maaral yung Pihit na. tingpa. Sige, okay na. Sige. Pihit mo pa. Balik. Okay, balik. Okay. Up. Wait lang. Brake mo muna. Pihit. Magpihit ka na. Naka-ready na yung kotse mo. Sige, bitaw brake. Sige, gas. Wait lang. Pihit mo muna pabalik. Wait. Sasakyan. Yung aso hindi ko magpapanggal. Iiwas yan. Wait lang. Pandahan mo. Sige, go. Sige. Go. Brake. Sige, go. Sige, go.